Tuzan caan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Mino hna zong tuzan ah tam deuh pi nan rak ra kho le kai lawm. Kan i lawm tuk. Cun nan music tum le praise and worship zong a ṭha taktak si. Dawh zong nan i dawh tuk. Nan mui zoh, nan music van ngeih ah khin thinlung a hmui. Kan i lawm tuk. Khi te khan fel tein Khrih Pathian caah, Pathian ram kauhnak ding caah rak i pe peng ko u. Tutan nan kai kho lo nain video khan thlak peng kha si ko le rak zoh ve cio hna la kai kho lomi zong. Tutan kan rak rat i kan nih nupa kan chimmi hi kan nih kan tonmi chung te khin kan chimmi khi si ko. Pathian biathup biathli thuk pi khi kan va virh khawh in kan chim kho lo. Thiam zong khi kei hna cu ka thiam lo. Kan experience te kan tonmi, Pathian he kan i pehtlaihnak kan tonmi tete kha kan in share mi hna te kha ai nunpi mi caah cun chungkhar vanram nan dirh hrimhrim ko la timi te kha si ka van chim duh i bia ka hnih ka khat te zong hi Bawipa nih thluachuah a pek ahcun nunnak tlak chan chung daih bak a si ko. Australia kan kal lio ah hin pa pakhat cu biathup biathli a dawi bak mi ke Bible ca rual uk nih cutin ti la cu selo hei ti pawl challenging bak ke mi a tuah lengmang mi khi si, evangelist zong a kal cang mi khi si. Cu kan bia kha a ngei i a hram tok ah hi bei ah ngeih awk tlak hmanh ah khin ka rel lo ti phun khin a um nain a van ngei deuh deuh tikah keimah pei rak herh cemmi ka si hi, ka innchungkhar pei ka tlolh diam ko hi, zeithla Pathian bia ka chim lengmang mi rak ka rak chim lengmang mi hi a ṭhahnem. Innchungkhar tlolh ṭung i mah i he ti chim ṭung tuah ṭung lomi zeihmanh ṭhathnem ṭung lo a ti le amah te bakin tehte khan lai phuan mi si maw. Cucaah cun a sawsawh te i vai be sawsawh te lomi zong khi kan nunpi mi a tak i kan tonmi kan chimmi khi Bawipa nih thluachuah a pek caah thlaici kan tuhmi te ti toih i nunpi khawh te kha kan i zuam cio ahcun chungkhar damnak a si ko. Pathian nih nu le pa nih Pathian kan theih cu kan theihmi Pathian cu kan fale sinah meihsetnak kan tuah hna. Kan nuncang ziaza in meihset kan i meihset hau, kan i meihset ti tikah nan theihthiam ko lai. A chim lawng kan chim i kan nunnak nih a langh ṭung lo ah khan cun kan fale ca zong ah khan nunpi awk um lo cu te. Cucaah nu le pa nih i nunpi hmasat u sih. Nu le pa an i nunpi lo zong a fale nih i nunpi hmanh u, nu le pa thinlung ai thleng bak la. Ka fanu pakhat hi Alainu Rosie Boyd Par Chin to People Choice Award ti tuahtu nu khi Alainu khi Rosie Boyd Par si tu an unau in Cross Academy sianginn zong cun hei dir le mah nih khin a van pang bak i ai ṭial mi cu kum khat chungah Bible voi khat ka chuah la ti mu Bible khi. Cun nu le pa tuan te ka pen center hna la ti. Atu rianṭuan hau loin rianṭuan ti hlah kan ti cang cu mu. Saduhthah kha ai ṭial mi kha tlin cang. Cun a tlawm bik master degree ka hmu la ti ai ṭial rih. Cun a thiangmi ṭhit umnak in pasal ka nei la ti. Pasal tu cu nei rih lo le ka ṭialmi pawl kha ti pathum hrawng cu ka tlinh cang le pali hrawng cu ka tlinh cang le pali kha ka phiat la le dang a tang rih mi pasal neih kong kha tang rih ti si mu le a tlinh thluahmah khi. Kan hmuh pengmi, kan ṭialmi, kan hmuh pengmi khi, kan mit in hmuh pengmi khi Pathian nih thluachuah zong pek, kan hmurka zong thluachuah pek kan ti cang kha. Cucaah cun fanau le pawl nan vanpang bak ah khin ai ṭial rih lomi nan um ahcun vai ṭial u. Tu ka chimmi pawl cu ti kum khat ah Bible ka chuah lai, nu le pa ka dawt hna lai, tuante ka pen center hna lai, a tlawm bik master degree ka si lai, a thiangmi ṭhit umnak in nupi pasal ka nei la ti kha vai ṭial hmanh bak u. A taktak in Bawipa nih thluachuah a pek la. Nan hmuh peng, nan theih pengmi khi le nan ruahmi khi Bawipa nih thluachuah a pek. Kan fale vialte Efesa chungah fale hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u, cucu Khrihfa rian a si caah cuti na tuah ahcun thluachuah na hmu la ti, ram chungah saupi na nung la, thluachuah na hmu la ti Cathiang nih a chim bantukin na hmuh hrimhrim. Nu le pa bia na ngaih i Pathian duhning in na nun i Khrihfabu cawlcanghnak ah ṭha te ai hmangmi fale paohpaoh cu thluachuah nan hmu hrimhrim. Cucaah cun kan fale tete thluachuah dawi ko u, thluachuah hmuh i zuam ko. Nun chung hi a biapi tuk ve. Zungzal nunnak cu, zungzal nunnak cu a biapi chinchin. Cucaah nun chung nuam tein chungkhur khar a dirh khomi le nu le pa umpi khomi thluachuah hmuhnak ram kha i ham ko timi te kha fale ca ka van chim duh. Tuzan nu le ni si ca, nu le zan si kai lawm ngai. Nu le hna zong nan kan zohkhenh ning cung kan i lawm tuk. Kei hna cu Rawl ka ei tuk nak ka he nan kan dang mi ka ṭang tiang phan ka thaw man ka chuak kho ha lo. He kai lawm taktak si. Crusade nan va ngeih ning zong a ṭha hna. A ngumi zong kan in hmu hna lo. Keimah tu khi ka ngu pah thawn a caan ah khin le si kan honnak ah kan thabat deuh caah a si. Si nan thil tuah ning tete kan i lawm tuk. Nan biakinn zong a nuam ka ti cang kha. Hi tete hin ka fil hrawng hrang hna tuchun nan theitlai pawl hna kan van zoh le thinlung te zong a nuam ngaingai. Daw tein van um peng u, lumsa tein Khrihfabu caah rak i pe peng u law, pasal le ca a thlummi nu si u, Khrihfabu ca a thlummi nu si ko u timi te kha cu hlan zong nan si bantuk tein van khip peng u timi te zong kha ka van in cah duh hna le CBC thaizing kha caan kha ai tet lai caah khan tawite bia van chap ka duhmi cu CBC USA nubu lei zong in kei a hram thok in 1994 ah CBC USA cu a dir. 96 ah nubu cu kan dir kho. A hram thok ten kai tel le kan hnulei kha a voi 72 nak OC meeting sila, a voi 72 nak OC meeting tiang voi khat man ka hrelh bak lo. Kan Pathian min thiang thang ṭhan si ko seh. Hmun dang ka dang ummi lawng te kan si cu. Le kan rak tuahmi vialte hi Bawipa nih theih ko. A caan zat tikah cun Bawipa nih kan theipar thei thluachuah a kan pek ko. CBC USA pi in Bawipa nih thluachuah a kan pek mi ka hmuh tikah hin bu kan dir lio cun bu ruk lawng kan si mu. Cun itu ICBC hei ti bantuk zong khan rak i tel rih lo. Hika hrawng zong nan i tel rih lo. Indiana le DC deuh lawng kha kan rak si. Battle Creek cu bu ruk cun atu ah bu za le bu 11 te cu kan van ṭhang. Nu bu biatak tein rian kan ṭuan i Bawipa nih thlaw kan chuah le tu kum ah harsami vialte hi ting hnih hrawng kan bawmh khawh cang hna, a dollar bakin. Cucun cu hlan vialte kan hmuhmi cu tam tuk ta, a tam tuk ka van chim thlu kho lai lo. Nubu Sunday tu hna chim caan um te lai i hi ṭan nan rak laknak cio thawng in a si. Cucaah a bu hlawmpi hiti ṭanṭi hi Bawipa zong nih a duh le hi CBC SAP cu Laimi a phoih si a phoih si te ko si lakah cun a lian ngan bikmi cozah bantuk pi a dirmi si cang. Hihi nu hna kan rianṭuannak zong hi ai tel ve. Cucaah cun hmai hmai kum zong ah hin training kan nei ṭhan la. Cu zong cu tuzing te ah khan kan zei kan ti la, lungtlinnak kan van neih mi te si caah khan Columbus, Ohio ah khin nubu training July thla khan, July 4th ah khan kan nei ṭhan lai i cu zong ah cun hika khan sat nubu vialte nan dihlak in Kansas area nubu vialte komh zong in hika bu zong tling tein kai khawh i zuam hna usih. Nubu training kan tuah tawn ah hin hlawknak tampi kan hmuh tawn. Nuncan ziaza a zeizong zeizong in kum khat hnu kum khat kan ṭhancho ning zong khi ai thleidang ngai le kan ṭhangcho ngaingai i pel lo te nu pawl zong kha rak rau ti kha khi rak i tim cio thinlung chungin ti te kha ka van in cah duh hna le a si. Thangṭhat tlak Pathian, zumh tlak Pathian, cawisan tlak Pathian ruangah kan i tong hna. Cu thawngin kannih zong cawisan tlak Pathian nih a kan cawisan caah hika ram kan rak phan hna i cawisan tlak Pathian, zumh tlak Pathian, thihpi tlak Pathian timi hla te kan i hrawmṭi hna lai. A si lo. Thangṭhat tlak Pathian timi te kha. Oh, 442311. Ni le caan kan hmanmi vialte zong amah ta a si. Thangṭhat tlak Pathian, cawisan tlak Pathian, zumh tlak Pathian, bochan tlak Pathian, Alpha le Omega a simi Pathian hi thangṭhat ko hna u sih. Atu lio kan ram zong kan theih bantukin thawngpang ṭha van ti paoh ah khin ralkap cuzat an thi ti khi thawngpang ṭha khin tiah ruah lengmang khi si le a zei si khom ah a thimi hna chungkhar zong cu ngaihchia ngai cun si ve. Cunglei sual ruangah ngah cang te siseh van Kan ram ca zongah thla cam peng ko hna usih. Thangṭhat tlak le biak tlak Pathian, cawisan tlak Pathian, zumh tlak Pathian, zulh tlak Pathian, bochan tlak Pathian. Kan herh caan ah bawmtu Bawipa, ruahchannak Pathian, thihpi tlak le mualphopi tlak, thihpi tlak Pathian. Pathian na Pathian cungnung bik, a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si, Alpha le Omega. Lei le van le a chungah um thil siam vialte hi Pathian kut chuak lawngte an si. Pathian ta kan si. Nunnak pek i tlanhmi kan si. Thisen in cawkmi kan si. A van lianngannak le rumnak cotu kan si ee. Pathian na Pathian cungnung bik, a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si, Alpha le Omega. Kan Pathian kan ralhruang a si, kan himnak lungpi. A kan dawtnak aa thleng bal lo, kan hnangamnak bik. A thianhlimnak a kan hrawm i thianghlim ding kan si. A van lianngannak le rumnak cotu kan si ee. Pathian na Pathian cungnung bik, a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si, Alpha le Omega. Lei le van le a chungah um thil siam vialte hi Pathian kutchuak lawngte an si. Pathian ta kan si. Nunnak pek i tlanmi kan si. Thisen in cawkmi kan si. Ni le caan kan hmanmi zong hi amah ta a si. Amen. Pathian na Pathian cungnung bik, a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si, Alpha le Omega. Pathian na Pathian cungnung bik, a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si, Alpha le Omega. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si Alpha le Omega Pathian timi hla a satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Hla hi a aw ṭha ma ṭha lo ti zong kan ngaihchih ko bu ah khanak hi biapi deuhmi cu a bia nih zeidah a ka chimh ve timi hi a biapi cem. Cucaah khati lei kap i hla ngaih zong thiam hna si law cu tikah cun sermon um rih lo hmanh ah thlarau thazaang tampi kan rak lak khawh cang ti kha ka van chim duh. Kha nubu pumh caan ah tu bantukin thawngṭha i ruah kho dingin Bawipa nih caan rem caan ṭha kan serpiak caah min thang ṭha ko seh. Sunparnak vialte Bawipa lawnglawng nih co dih ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Pathian bia duhmi hna nan cungah Bawipa nih thlawn chuah ve ko hna seh. Tuzan ah part 1 part 2 in caan kan hmang lai. I minute 40 ma 50 tluk ma thawng ṭha kan chim lai. A tang rihmi ah hin chungkhar chungkhar cio in thlacam ṭinak kan nei te lai i cu dih hnu ah hla kan sak lai i si kan pastor pa thluachuah peknak khan kan caan kan hman te ning ding si lai ti kha ka van chim duh. Lunglawmhnak bia pawl cu thaizing lei ah kan chim te ko lai. Cathiang kan rel colh lai. Ṭahnak hla a ngan panga a hme pasarih. Pathian bia si caah ka hnu ten nan ka zulh ko rih lai. Van ka zul u. Kan pupa hna nih an rak sual i atu ah cun an um ti lo. Kan pupa hna an sualnak thilrit kha kannih nih kan phorh hna. Pupa chiatserhnak a si. Exodus a ngan pakul ah ka rel rih lai. Exodus pakul hme panga le paruk te si lai. Ka zul colh ko u. A ka huatu cungah cun chan thum chan li tiangin an tefa hna cungah dantatnak ka tlunter. Asinain a ka daw i ka nawl a zulmi hna cungah cun chan thong khat tiangin a fekmi ka dawtnak kha ka langhter. Bawipa nih a bia thluachuah a pek cang caah min thiang thangṭhat si ko seh. Kha si ahcun tu zanlei caan ah kan i hrawm dingmi hi pupa chiatserhnak chat hna u sih timi tlangtar in a si lai. Nu le nih thisen in fa nan kan hrin i thisen in kan i pehtlai. Cu ve bantukin Baibal bia nih hin Pathian duh lomi pu Pathian duh lomi Satan duhmi nan rak tuahmi kha nan te nan fa chan tiang ai tlai la ti a ti. Nan pupa hna nih sualnak ṭhatlonak an rak tuah, an thi cang lan um ti lo. An rak tuahmi thilrit kha an te an fa nih nihin ah kan tuar e tiah hika bia chungah hin kan hmuhmi si. Kha a si ah pupa chiatserhnak cathiang chung i a rak tongmi kong kan chimh ta hna lai i a donghnak lei ah zeitindah kan chah lai timi lei kap ah kan kal te lai. Kha cathiang chungah hin Genesis chungah Judah timi nih a fapa caah hin nupi a ṭhit i Tamar timi a si. Fapa pathum a nei, Er le Onan le Selah timi an si. Er upa cem caah nupi Tamar a ṭhit piak i a vapa Er hi Pathian duh lo ningin a nun caah a nun khua tawi i a thi. A naupa nih khan Onan nih a u nupi kha a van ṭhit ṭhan. Israel phung a si. A van ṭhit i fa ka neih tikah fa kan neih zongah ka u min fa a si lai cah keimah fa si lo a ti le a duh lo i ha nuva sinak an tuah caan ah a ci hi a ping ah a tlakter a ti. Cu zong cu Pathian nih duh lo i a thah ve. Kha Pathian nawl ngaih lo ruangah hin Bawipa nih tuchun ah kan cawn ai cinken peng i hmak na hmuh ning hoih in dawh thil a can la kha ti kan cawng cang. Cu tikah a pa Judah nih a fapa nupi cu Tamar cu a cah i a hniang cempa Selah a ngakchia deuh rih. A cut zat tikah kan ṭhit te la i atu cun na nu le na pa inn ah va tlung ta rih tiah a ti i a nu le a pa inn ah a umter. Kum a van liam i a fapa a cuza cang nain a ṭhitter duh lo. Hi a cuza nan a ka ṭhitter duh lo ti kha Tamar nih a theih. Cu tikah voikhat cu Judah le a hawipa hi tuuhmul meh dingah Tamar te khua lei in kal an i tim. Na vapa a pa tuuhmul meh kan khua ra la an ti tiah an chimh. Cu tikah puan ai khuh dih i an khua hauka kotka lamchak ah a rak ṭhu. Nu ai zuarmi bantuk khin ai thuam. Cu tikah Judah nih a van zoh in nu ai zuarmi a rel. Kha it ṭi u sih a ti. Nu nih zeidah a man na ka pek lai a ti. Ka tuufa ka van in kuat te ko lai tiah a ti. Tuufa na ka kuat hlan ah zeital na chiah ta hau a ti. Na min khenhnak na ṭhiangṭhunh na chiah ta lai i tuufa na ka kuat tikah na ṭhiangṭhunh kan pek ve te lai tiah a ti i a ihpi. A fapa nupi nu ṭhalo ah a rel i a ihpi. Pathian duh lomi a tuah. Cu tikah tuufa kha a hawipa kha ai zuarmi nu kha tuufa hi laksawng ah va pe law ka ṭhiangṭhunh va la ti le a va kal i nan khua i ai zuarmi nu kha khoika dah um ti a kawl le a hmu lo. An khuami nih kan khuami ah nu ai zuarmi pakhat hmanh an um bal lo an ti. Cu tikah a kir i he nu ai zuarmi ti lo a ti le si le dai te khan um ko si ka ṭhiangṭhunh le ka min khenhnak tu cu si a tlau ne ai ti a ti. Caan a van rauh ah Tamar kha fa a pawi. Fa a pawi i cu bia cu a pa Judah an chimh. Na fapa nupi kha hi lakfa a pawi an ti. Judah a thin a hung tuk i va tlai u law khualeng ah mei in va khang u a ti hna. Tlangval pawl nih va tlaih i mei khangh ding an va kal lio ah Tamar nih timi cu nau a ka pawitertu hi hi ṭhiangṭhunh a neitu pa hi si. Judah ṭhiangṭhunh a si. Cu tikah ṭhiangṭhunh cu nangmah ta si, amah fa ka pawi an ti, an ti tikah e keimah ka sual, Tamar a hmaan ti a ti. Kha an tuanbia cu tiangte cu Baibal ah record a ṭial. Methai a ngan pakhat a hme pathum ah tuanbia kan hmuhmi cu van ka zul ta u. Judah cu Perez pa a si. Perez cu Hezron pa a si. Hezron cu Ram pa a si. Ram cu Abinadab pa a si. Abinadab cu Nahson pa a si. Nahson cu Salmon pa a si. Salmon cu Bozah pa a si. Bozah cu Jesse pa a si. Jesse cu David pa a si. A pahranak ah David a si. Deuteronomy 23 a hme pahnih ah lakfa cu chan hra tiangin Pathian mi hna sin an lut kho lai lo. Cun Moab mi le Ammon mi cu Noah nih a fanu Lot nih a fanu le sin i a dik lo a hrinmi hna chan hra tiang Pathian mithiang sin an tel kho la lo a ti. Zeidah si? Nupa sual tuahnak a dik lo i hrinmi fa cu chan hra tiang chiatserh an si. Pu Pathian sernak Pathian bia um ai. Judah nih a fapa nupi sinah thil ṭhalo a tuah, fa pawiter. Judah in hi Judah fa ah Paris in kan van rel le David ah a pahranak a si. Chan hra tiang chiatserh a si. Sualnak dang tu cu chan thum chan li tiang lawng chiatserh a si lai tiah Cathiang ah ai ṭial. David cungah a tla. David cu Bawipa nih ka thinlung bantuk pu mi pasal ṭha si ti. Siangpahrang a tuanbia zongah chim tam cemmi pa David a si. Cu chim tam cemmi pa David cu Samuel pahnihnak a ngan 11 kan phak lio ah ṭhal a hung chuak i Israel pa vialte raldohnak hmun i kal caan a si lio ah pa vialte an kal i ral an va do. Cu lio ah David cu Jerusalem a inn ah ai din. Kha zoh law ṭhal a si raldoh an kal. Raldoh cu zei crusade kan tuahmi hi an hrawktu ding Satan ral kan do. Na thinlung na ngandamnak a hrawktu chungkhar a ṭhentu ding ral kan do le kan tei cuahmah. Raldohnak ah a rami hi Bawipa nih a duh. David cu inn ah ai din. Kha ai dinh lio ah chun ah ihkhun in a tho i khua cuan i ai kholhmi nu a hmuh i taklawng in ai kholh i cu nu cu aa dawh ngaingaimi nu a si. David inn zong kan va phan le ti Pathian dawtnak in nungak a bihnak kuate zong kan va hmuh cu. Hi ka te si ko la kan ti le a mak tuk. Zoh law, Pu Pathian sernak nih a awh caah a David cu a ṭha cu ṭhat ko bu in chiatsernak rap nih awh khawh dawh si aw. Ral do ah a kal lo ai din pakhatnak inn cung i khua cuanh lio ai kholhmi nu kha pitar siseh a ṭha tuk hna nain nutung note ai dawh tukmi taklawng cel ngan ai kholh hoi e. A mit a thi a kawhter hna. A rak ihpi nau a pawi. Nau ka pawi hi ti a van chimh tikah a vapa ralram in a cah i inn ah vai din khonh kan pek a ti. Amah fa simi kha a vapa fa i cang seh a ti. Pathian nih a duh lo. Hlen lengmang zongah a ngah lo. Nan Khrihfabu ah mino nungak tlangval nan tam kai lawm tuk. Tuzaan ah hin nupa sualnak kong i ṭih a nunning kong hi kan lungpiang seh ti ka duh. Pilpit cungin kan chim bal tuk lo. I daw u, thawhlawm pe u ti deuh lawng kan i forh. Tu ah hin a ram ah kan um cang tikah ṭihnun tuknak ram ah kan um. David Pupa chiatsernak a chah lo tikah ai mi a kawhter hna i nau a pawi, a vapa kawh i na nupi sinah va it vai din a ti le khon a pek nain a duh lo. Siangpahrang inn ah sinum pawl sinah sentari cong lakah a it ve. A vapa kha inn ah a lawi duh lo an ti le simaw a ti ca ṭial ṭial i ralbawipa sinah hi pa hi Bathsheba vapa hi ralhrannak ah rak kua law thi seh tiah a ti i cu ca te cu amah a putter i a thaizing ah raldo ah kal e. Ziah nan nu sinah na vai dinh lo a ti lio ah siangpahrang pa ka tlangval hawi vialte kan ram vennak ah raldohnak an kal ko lio i kei nupi sin i i nuamh cu a caan a si lo ee. Duh a nung tuk cu. Tu lio kan ram dirhmun zong kan tu kan fa Halkha Thantlang a hngakmi vialte raldoh an kal hi um sawh ding kha ningzak dirhmun kan um he khin a va di lo ngai cu. Hi tluk ral an doh cuahmah lio i kan nupi sin i ding cu a phung si lo. A ṭha tuk he. Ralram ah an thah. Cu tikah Pathian ai din lo. Na biaceihtu Pathian lengmang si ti hi thei. Na nu na pa hi ka khawt le vei pawl han si lo. Pathian nih an philh piak lo. A thli te na tuahmi zong ai cinken dih. Cu tikah profet Nathan a fial i a va sik David kha. A va leng i Nathan nih bia ruahmi cu khua pakhat ah mirumpa ummi saṭil tampi an nei a ti. Cu lio ah sifak pa te um ve i saṭil pakhat te lawng a nei i a dawt tuk le a fa bantuk te hin ai kom tukmi an si. Mirum pa cu khual a nei i amah saṭil thah ding tampi nei ko nain amah ta that loin sifak pa saṭil kha a lak i a thah piak i rawl danghnak ah a hman e. David siangpahrang a thinhang ciammam le aw cu bantuk miṭhalo cu thi awk ah ai tlak. Nathan nih nangmah na si. Nupi tampi na nei ko, Pathian nan pek. Zeicahdah nupi pakhat te lawng neihmi Bethsheba na lakpiak i a vapa na thah? David cu thlarau lei ah piangthar mifim a si le zeiti Bawipa Pathian hmaiah ka sual cang tiah ai phuan. Thuh phung a si lo sualnak hi maw amah belte mipi hmai i vai phuang luai mau ti kan ti hna lo. Nanmah te lawng zong in vai phuang u law Bawipa sinah rawl ulh zong ngaihthiam hal u. Cu tikah naute hung chuakmi kha Pathian duh lo ning a si caah Pathian nih a tuk i naute a thi. A zunmi maw kha pupa chiatserhnak ai mih ruang i nupa sualnak a ningcang lo a tuah ruangah a zunmi pawl hi a tam tuk. David a khamh tlau maw? A hrin ṭhannak khamhnak cu tlau lo. Vulei cung an ni thluachuah a co ding tam tuk a sung. Pathian nih pek ding tam tuk nei ko nain a pakhatnak bik a fapate a thi. Cu hnuah zeitindah um? Ni sarih chung a ṭhu lo, a dir lo, a bok e. Ti lo rawl lo in a bok le ngaihthiam hal in Bawipa sinah thla cam. Kannih kan i chir ning hi a nep tuk. David chir ning cu ni sarih bak ti lo rawl lo in a bawh bak in a bok e. Pathian thinlung a tawngmi sual chirnak a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kha cu tikah Nathan zong nih na sual Pathian an ngaihthiam. Sihmanhsehlaw atu mi theih lo na tuahmi hi Bawipa nih na nupi le cungah hin chun ceu ah a tuah ve te lai e. Ka dawt nan chimh lengmang mi hna nan tuhmi nan zun hrimhrim lai. Marka ngan pali hme 26 thlaici na tuhmi cu a keu hrimhrim lai e. Ci ṭhalo zong a keu bak, ci ṭha zong a keu bak. Cucaah kha zeitindah a tonmi tete kan van chim lai maw? Si, tutan i nan sin i kan in cawnpiakmi hna hi innchungkhar vanram ser hna u sih ti kan in sawmmi hna le thawngṭha kan in phurhmi hna si. Khi thlarau lei sang pipi ti bantuk khin nan ruah ahcun nan nganh men la. Nan coka nan ihnak khaan i nan tlolhmi thlarau theitlai nan sunghmi kha la ṭha u sih ti kan in sawm hna cu. Mi kip nih kan herh tuk. A tong lo zong kan um lo. Nuva kan i em, te le fa kan nei. Kan hmur kan ka kan lei kan dang kan tuahsermi vialte innpa nih an i lak lo. Kanmah cungah a tlung lengmang ko kha. Cucaah tu bantukin si a ne nawi tete kan van khopmi a si ko nain a biapi taktakmi si. Chungkhar thlarau lei kan dam kan i dawt kan i nuamh ahcun pumh a nuam, rianṭuan a nuam, siangkai a nuam, rian an kan fialmi ṭuan zong tha tho, a tawhtlaitu bak a si. Kha zeitluk in dah David pupa chiatserhnak chanhranak celngel ah a hong chuak i a luat kho lo ai. Cu tikah a pakhatnak ah a hrinmi naute thi, a pahnihnak ah kal lai. Nupi tampi a nei i tampi kan ti tikah paruk a nei. Cu nupi paruk lakah hi nupi hmasa cem nih Amnon timi fapa hrin siangpahrang a chawngtu ding Ingseh Minta bantuk a si. Nupi dang nih fanute hrin le atu i Judah i a fapa ca i a ṭhitmi min kha a khirh le Tamar tiah min a sak. David fapa Amnon nih David fanu Tamar a duh. Duhnak ṭhalo a nei i a mithmai ai panh lo. Cuti mithmai panh lo i um umtu thiam lo um lio ah zoh u law Satan nih hin bawmtu ṭha tuk a pek lengmang hi. Zu na van tei ka zuan phut tuan ra la kha crusade a dih kan ti bak ah thinhan ding na ton la kha i thei cia u. Zumtu ca mipuai a si tei dingah Bawipa nan pek. Cu lio ah Amnon cu a hawi ṭhapa hi Jonadab timi pa um i ziah siangpahrang fapa cu ti na hmai chiat a ti. Ka farnu Tamar khi ka duh tuk le ihpi awk le ṭha ṭung lo le ka hmai chia ko hi. Keimah nih ruahnak kan cheuh la. Nai zawtter lai, na pa na chimh lai, ka pa ka dam lo i ka farnu Tamar khi hun fial law hong ka zohkhenh selaw coffee changreu hi lakphak tiin hong ka tuah piak selaw ka duh ko na ti lai i na sin a um lio na duh paoh in rak tuah te a ti le cu ruahnak ṭhat cu ti ai zawtter. Ka pa sinah bia cah ka dam lo i ka farnu Tamar nih ka zohkhenh ko seh van fial a ti le nute na ṭa dam lomi va zohkhenh a fial. Lungthiang tein a zohkhenh cuahmah, a bul a tawl cuahmah, ei a dinmi tuahpiak. Cu lio ah Satan tukforhnak hi Amnon chungah a lut cang i cu mi cun inn room chung i minung vialte a chuahter hna innka a hrenh i a farnu cu a tlaihhrem. Tlaihhrem i a van hnuh cuahmah lio ah a farnu nih zeiti kha siangpahrang fapa na si atu bantuk i hruhnak hin na tuah awk a si lai lo. Pathian mithmuh zongah mipi theih zongah kei le siangpahrang fanu virgin ka si. Ka nunnak hrawh ding cu ziah ka ṭa na si ṭung. Nang zong siangpahrang fapa mi an theih tikah zei ruaram lo an in chiah la hi a ti le hi hruh phung cu tuah hlah a ti i Tamar a fimnak te ka duhmi cu nupi dingah ṭhit na ka duh ahcun ka pa chim law ṭhitumh puai kan tuah lai. A va ṭha ve. Nungak hna, nan tlangval hi Pathian zum huaha lo an si ahcun ṭhitumh hlan ah ihṭin in sawm la. Tamar bantuk te hin rak ka hal law ṭhitumhnak kan tuah la. Nangmah cu ka va cah kan duhmi na si tiah let hna u law el ngam hna u. A el ngammi kha tlangval nih an in ṭihzah chin lengmang hna. Zeicah Bawipa nawl pei nan ngaih cu? Bawipa nawl ngeih lo in chungkhar vanram ser khawh a si lo. Kanaan ram zongah luh khawh a si lo. Duh paoh in na pum nai pek ve ahcun lakfa na pawi lai, na fa ka pawi ka ṭhi na ti tikah an ṭhi duh la lo. Zei ruangah an ningzah celh ve lo. Pathian leikap zong khan Satan hmanmi si cang caah Satan nih i duhdawtnak te na thawk nain a donghnak ah thi hna seh fir duh hrawh duh thah duh a rami pa si kan ṭhi kho lo. Ihpi na fawi tuk tlangval dang fa si ko la DNA kan ṭhet lo ahcun ka fa si ka zum lo. Thin a hang bei a dong zeitindah ka tuah lai? Na duh tukmi na tlangval pa cu huat bikmi ai cang. Pathian nawl ngeih lonak khai phuat thluahmah. Nawl ngeih lo ihṭi na thok caah nawl ngeih lo ai chap luai mai lai. A donghnak ah zei naute thah a hau. Naute thah zia na thiam lo le a nu lila khan na hngawng i nai thlai i nai thah a hau ee. Tu um khawh a si cu. Cucaah dawh a hram thok te hin hi tham cu poi lo timi khi a poi tuk ti kha tu zan caan ah hin a bikin nu le pa ca zong ah siseh hi ka fanu ka fapa le ca zong ah siseh biatak tein bia kan cah duhmi hna seh. Kha cu tikah pa nih a tha cak deuh a tei ca a ihpi khawh i a ihpi thlu bakah a duh lionak nakin a huatnak a ngan deuh ee. Zei ruangah Satan hmanmi paoh cu tikhan a si tawn. Chiatserhnak a karh. Pathian duhmi na tuah le thluachuahnak a karh ve lai. A va ṭha ve. Cucaah nawl ngeih a herh tuk. Hrin ṭhan ka si cang le za cang ti hlah u, za nemmam lo. Naute chuak ka hrinmi rawl pek lo ah zeitin a thi lai cu. Cu tikah virgin a simi nu a virgin nak ai rawk tikah siangpahrang fanu puan ai khuh tawnmi kha a thleh i hi leidip a lu ah ai phulh i a lu ah a kut ti hin batin ṭap lengmang in inn lei a lawi. A nungak lio cun puan ai khuh. A virgin ti lo caah a khuhnak a thlek. Israel miphun nih virgin te pasal neimi paoh nih hmaikhuh he ṭhitumh puai tuah ding. Cun Laimi zong nih kan i cawn ve hmaikhuh si ṭal ah kan ruah sual la ti ka phang. Virgin lo nih khuh phung si lo. Lungthiang tein si. Cucaah Pathian nawl ngeih lo le kan buarmi tete hi mi nan thei lo nan Pathian nih a theih lai cinken peng cu. Cucaah nawlbia kan theih cangmi hi cu zulh khawh zuam ko sih. A ṭapa Absalom nih a don i ka far ṭah cuahmah ning le a puan a varzin a thlehmi theih khan Amnon nih a tlaihhrem ti theih ko. Ka inn ah i din, keimah nih kan zohkhenh lai. Hnangam tein um khah a ti le a inn ah a umter ee. Cu lio ah Absalom nih caan a van kal le a pa sinah ka pa na fapa le vialte rawl danghnak dangh ka duh hna a ti le a pa nih a hau lo caah na relam thei silo ka duh ko ka unau le pawl vialte ka inn ah rawl ei hna seh ti le a sawm hna. Cu lio ah Absalom nih Tamar ṭapa nih a sinum tlangval pahnih a cah hna i Amnon zu a rit nawn tikah ka mit kan ṭheh hna lai i thingten in nan tuk te lai. Tu min zun thluahmah ko ee. David nih a tuh le zun, Amnon nih a tuh le zun la hi te hi. A nunnak pei an lak la hi. Rawl danghnak ah cun rawl an ei le zu an ding le zu ṭheo hei tel hoi cu aw. Zu a herh lo. Kan nih cah zuk le hmawm zong a herh lo. Pathian duh lomi hlonh ko cang usih. Kanaan ram ah luhtak diam usih. Ramcar ah hlonh diam ding. A mit van ṭheh hna le tlangval pahnih nih a hnu le thingten an tuk i Amnon a thi. Siangpahrang fapa vialte an zaam dih le David sinah na fapa le an thi dih ti nawn khin a pingpalo thawng a thang le a ngaih a chia tuk. Donghnak ah an dihlak si lo Amnon lawng hi Absalom Absalom hi a tlangval pahnih in an thah le pakhat lawng a thi an ti. A zunmi David a hrinmi naute thi. A fapa nih a fanu a tlaihhrem. A fapa nih a fapa a thah. Pathum a si cang. Kha a za maw? Za hlah. Absalom kha van cu za i siangpahrang si a duh. A pa David siangpahrang si cu amah ko lio ah ralkap ai sawm hna le a pa a doh ee. Cu a doh cuahmah lio ah cun hawi ṭha pakhat a nei hoi le Ahithophel timi pa nih ruahnak a cheuh. Satan ruahnak cheuh hi a um lengmang cu. Na pa bantuk i siangpahrang si na duh ahcun na pa nupi chun pawl hi Jerusalem ah thlam na sak lai i pakhat hnu pakhat in na ihpi hna lai. Mipi nih an theih tikah ee Absalom nih a pa nupi vialte zong a lak cang hna an ti la le amah tu kan siangpahrang si tiah an in zulh te lai ee. Khuachung ah thlam cu sak taktak le a pa nupi chun pawl a nu si lomi pawl kha ihpi thluahmah ve hna. David nih a thli tein a tuah. Pathian nih chun ceu ah a mual a phoh ve. Aw, pupa chiatserhnak hi ṭih a va nung ve. Chan hra tiang, chan hra tiang timi te hi nan lungpian dingah ka van chim la. Kanmah keimah i sualnak dang cu chan thum chan li ti le maw chan li cu keimah i ka pa kha chan khat, a pa chan hnih, a pa chan thum, a pa nolh chan li. Khatiang hrawng ah khan cun sual an rak tuah ko la cu. Zudin lio a si, hrukpi in dawh an rak i chunh an ti cu. Zudin sa-einak ah cun inn lak nupi chiah ti bantuk zong rak um ko. E kannih ka pu le za thang lak zongah an um la ka zumh ko. E kha vialte kha Pathian dawtnak le Jesuh thisen i kan chah lo ahcun a cet kho lo tiah Bible ai ṭial lai. Kan pupa hna nih sualnak an tuah, anmah cu an um ti lo, an thi cang. An tefa hna nih an tuahmi sual man thilrit kan phurh ee. Chan hra le bang hi cu a tam tuk dawh. Cucaah atu nangmah chan keimah chan ah chat hna usih ti hi tuzan zongah chahnak dingah thla kan cam ṭi la ti kan sawm duhnak hna si. Ka van peh lai. Absalom nih a pa a doh. Cun a pa nupi vialte ihpi hna. Cu lioah a pa David nih anih cu thlarau mi si caah Absalom ralkap le amah ralkap an i doh lioah a ralkap pawl a cah hna. Tlangval pa Absalom nan hmuh tikah va that hlah u. A nunnak va zuah va zaangfah ko u a ti hna. David hi ka zawn a thinlung put hi zei Pathian thinlung put a si. Amah a dotu sual ral i sual i ai ciahmi kanmah kha amah nih a kan rem. Jesuh thisen thawng in remnak kan hmu timi te kha he tlangval pa va that hlah u a ti. Amah belte Absalom Pathian duh lo ning in mah pa zei rel lo i doh cu Efesa ngan paruk a hme pakhat ngakchia hna nan nan pa ṭihzah upat hna nawl ngai u. Cucu nawlbia hmasa bik a si i na tuah ahcun thil ṭha si, na tuah ahcun ram chungah saupi na nung lai. Nun khuasaunak hi zei nu le pa ṭihzah upat Pathian nawl ngaih nun saunak. Gym kal lengmang nun saunak si hlei lem lo. Accident ton khawh a si. Sa vei ah David fapa Solomon nih thla cam lio ah ka mi vialte hruai khawhnak fimnak ka pe ti le Pathian ai lawm tuk le rumnak a chap kha fimnak a hal le rumnak a chap zei fimnak khate kha nan ruat bal maw ka nupi dawt thiamnak fimnak ka pe ti khi dawh si aw ka miphun hruai thiamnak fimnak ka pe a ti. Tangka mirumnak ka chawva ka pe a ti lo. Na ka pek ciami ka chungkhar zohdawh te ka chiah khawhnak hnga le thluachuah pe lengmang mi nupa ka sinak hnga ka bawm ka bawm law ka kaltak hin hlah hla kan sakmi hi Thiang Thlarau bawmh hal lengmang u. Cun fimnak zong kan chap lai i a ti. Nangmah tluk i biafim vulei cung an um ti la lo a ti le a tang te ah Pathian nih a pehmi cu kha hi hruai thiamnak fimnak na ka hal kan pek lai, rumnak kan chap lai a ti. A tangah na pa David bantukin ka nawl na ngaih ahcun nun sau kan chap rih lai ee. Nun saunak cu Pathian nawl ngaih ah ai bunhmi si. Si kan din lengmang mi zong hi si theng lem lo. A nawl ngai lo zawt zong na zaw pek la lo. Ei hlah timi ei lo tein um si lo. Hi kan thin hang bal hlah selaw i nuam zungzal si law zawt zong a har ko lai. I hmu thaw tein it hna u si law fanu fapa hi i daw ciahmah tein thla cam ṭi u si law nun zong a sau ngan zong a dam kha. Absalom cu mah pa zei rel lo a dotu cungah Pathian nih kha zeidah tuah? Raldohnak ah David ralkap nih an van dawi le a lau. Rang ai citmi in rang khan a tli i a sam a sau. A tlik pah khan a sam hi tihin thli nih a choih an ti. Cu lio ah a cung i thingkung ah a sam le a lu a tang i a tang i a rang kha a thli a lan. David ralkap pa nih thal in a kah i Absalom a thi. Ralkap an hong tlung i tlangval pa cu a nung in nan zuah ko lo maw ti hna. Ral kan i dohnak ah a sam in thingkung a tang i thal in an kah le thi ee. David a ṭap. Absalom, Absalom, nangmah can ah keimah tu thi ding law ṭha deuh ee. Jesuh nih zeiti? Ee, Khrihfabu nanmah keimah vulei misual a kan dawt tuk le hi a kan dawt tukmi hna caah hin nanmah can ah keimah tu thi deuh ning mu a ti le amah tu a nunnak ai pe. Thlarau lei cawnpiaknak lengmang a si ka hi. Cu tikah zun ngai na ṭap le a ralbawipa le bang nih nangmah na ralkap tu ah hi na kan tuarpi lo cun na ral an dotu pa cung hi ti lawmmam in a um cu danga mipi nan theih la nan zul duh ti lo sual la dah kaw ti tiang khin ruahnak a cheuh e tiah kan hmuh. Kha cu hlei ah Absalom a thi. Cu hnuah a fapa Adonijah timi nih siangpahrang ai cuh hoi e. Kha tawinak kan chim cang la. Siangpahrang a pa doh ṭhan a pa la tar lei si cang. Pasarih tiang a ton cang. Cu hnuah siangpar Solomon tu kha siangpahrang a van si i cu lio ah Bathsheba sinah Adonijah nih kha ka nu siangpahrang na fapa vang ka chimhpiak law ti. David kha a tar lei i ah hin a cawlcang kho set ti lo, a khua lum kho ti lo. Cucaah nungak dawhte kan in kawlpiak lai, kan in ṭhitpiak lai i na tak in lumh seh an ti i an kawl an ram chungah ai dawh ngaingaimi Abisak timi nungak an hmuh ee. Siangpahrang tuan muai tu a cang. Sihmanhsehlaw siangpahrang nih nupa sinak in a thei hngal lo ee. A tar cang zong a si kho. Si lo ah zei ruang si kan thei lo. Cu nungak te cu a pa nupi, a pa nih ihpi lomi cu a daw nizah nih kha Betsaba ka nu na fapa vang ka halpiak law hi Abisak hi ka nupi ca dingah rak ka pe seh tiah a hal. A va hal i Solomon cu va chimh i Solomon a thinhang. Hi siangpahrang pa nupi a ka hal ahcun pennak zong hi ziah a ka hal lawlaw lo a ti le a thah colh. Anmah chungah hin i thahnak i nawnnak lawng te na khat i kha a tuanbia David pupa chiatserhnak chanhranak celngel ah a chuak a van a chia. Cun thlarau lei ah an rak chat manh lo. Cu tikah hi vialte a tuar. David hi kum zeizat dah a nun? Kum 70. Tu kei hi 60 le kum ruk. Hi hnu kum li ahcun kei cu ṭhawn ngai dawh in kai ruah ko rih. Siangpahrang eidin thawthaw um ko mi zia nun khua tawi. Zan pei a hngilh ti lo cu. Lungretheihnak in pei khah cu. A tuhmi zun cawk lo nih a nenh le hi. Kan pupa hna chiatserhnak kha kan lu cungah a tla le kanmah nih kan tuar ee a tuar. Nawl ngeih lawngah nun sau kan ti. Solomon nih a hmasa cun nawl a ngai a thlacam a ṭha. Ni thong khat bak raithawinak a tuah le caw thong khat a thah. Cu lio ah a zan bak ah Bawipa nih a mang ah a chawnh. Tunai thlacamnak fimnak ka pe na mi hruai khawhnak ding ah ti Bawipa ai lawm rumnak a chap rumnak fimnak a pek rumnak a chap. Zeitluk in dah Solomon a fim timi te hi Bible ai ṭial lomi te kan chim ta hna la. Pa pakhat nih vulei a zuar. A vulei kha zuar le midang nih an cawk. An cawk hnu ah khin aw a cawtu pa ta si cang. A vulei i thil ka phun la tinak ah a cawh le sui lungvar man tam tukmi a vulei chung an hmuh. E sui lungvar hi ka lei cawk me kai hmuh a ti le a zuartu pa bak nih sui lungvar hi cu keimah ta kan zorhmi si lo, a vulei lawng pei na ka cawk ko cu, a sui lungvar na ka pek hau a ti cu. Solomon sin an phan. Zeitindah Solomon nih bia ceih hnga? A va mak ve. Aw Pathian i fimnak pekmi hrat cu zeitindah bia ceih kha hi leikuang le a vulei ka zuar cang na ti le keimah ta si ti a cawtu nih na ti, a zuartu nih le a vulei lawng kan zorh le a tang i sui lungvar ummi kha cu kan zorh chih lo keimah ta na ti ve. Nan hmaan ve ve. Cucaah nan fanu le nan fapa umter hna u law a vulei he sui lungvar he nan fale nih roco hna seh ti le lungtling tein cuticun bia chah khawh hna. Pathian pekmi fimnak, Pathian sin a hal ca a pek ve. Fimnak kan hal theng lo hi aw. Ka nupi ngaihthiam khawhnak ka pe ti zong hi thlacam u. Ka vapa hmur ka dawh te ka chawnh khawhnak ding ah ka bawm zong hi thlacam u. A herh bak mi si cu. Kha Solomon a fim tuk. Voikhat ah pangpar a tak le a deu an chia ai lo bak mi. A zeidah a tak a zeidah a deu na kan chim kho lai maw an ti le e kha an chim khawh ko hna lai a ti an van chiah veve i neih nawn in cabuai cung khat lei khat lei ah pangpar a tak ka hen a deu a inn chungah khan thlalang ong kha van ong u ti le thlalang an van on khuai a rak zuang le a tak a simi ah khan ai fu le a ti zu a dawp. Solomon nih khuai ai futnak khi a tak a sit a si khatlei kam khi a deu a ṭuh si e. Siangpahrang pa va fim ve o tiah Seba siangpahrang nu a khuaruahharnak kha si. Asinain aw, a hramthawk ah thluachuah a co ko nain ka nawl na ngaih ahcun ti um kha mu. Nupi tampi miphun dang nei hlah timi kha a lak cuahmah hna le nupi thongkhat tuante a thi. Solomon siangpahrang a rum tukmi le fim cemmi kum 90 100 nung rua la kan ti le 58 ah a thi ee. Zei ruangah kan nunnak zong hi Bawipa kut ah ummi si. A nawl ngaimi saupi kan nung la, a nawl ngai lo i zuding sa mi tuante nan thi ko la. Ai tlai cu. Cucaah nawl ngaih hi a biapi tuk le kei zong a nawl ka ngai peng. A nawl ngaih ah zeitin thla ka ngeih? Ka nupi ka dawtmi hi Bawipa nawl ngaih rak si le keimah kai miak cu. Ka fale thluachuah ka pek lengmang mi hna khi Bawipa nawl ka ngaih si le keimah tu nih kai miak deuh. Bawipa min thangṭha ko seh. A nawl ngaimi nih kan i hlawk deuh ai. Oh, nawl ngaih a har tiah ruat sual hlah usih. A nawl ngai lo i 58 manga kua a sian dek a thi an ti. Kei hna cu 50 80 60 cu ka lonh diam cang ai. Tu zong ah Pathian nawl ka ngei ca ka chim ko la maw? Vanlawng kai ni cit mi zong hu accident bal la lo ti tiang khin Bible bia he ka peh tonh le ka hna ngam ko cu. Motor kai cit mi zong accident le a caan lo pen ka thi bal la lo ti khi ka thinlung bak ah a fek ko. Zeicaah ka nawl na ngaih ahcun nun saunak kan pek la a titu Bawipa pei kan neih cu ka ti le hnangam tein ka um. Kha a si ahcun David nih a tonmi vialte cu kan van theih cang. Hi tluk hin a tuhmi a tuhmi a hmete kan ti ko la caan tawite van tuh sualmi ruangah a zunmi a tam tuk hringhran ee. Exodus 21 a hme 12 ah lai a nawngmi cu thah an si la ti Bathsheba vapa a thah caah thih ding ah ai tlak. Moses nawlbia ning ah maw? Cun Deuteronomy 22 a hme 22 ah mah nupi mah pasal si lomi sin i nupa sualnak tuahmi cu an pahnih in thi lakin lung nan cheh hna lai. Mah nupi si lomi sinah a va tuah tikah thih ding tlak pahnih a tuah. Le sual chir in he ni sarih rawl ulh thlacamnak in a bawh bu in ai pek tikah Bawipa nih a ngaihthiam. Hmanhseh a tuh cangmi kha cu midang nih zun phung a si lo. A tuhtu nangmah bak nih na zun ko lai. Na zun lai. Cucaah hi pupa chiatserhnak ai peh cuahmahmi hi Jesuh min in chah khawh a si. Galati ngan pathum he 13 ah hi nawlbia i a rami chiatserhnak cu Bawipa Jesuh Khrih thawngin tei a si cang. Thingkung cungah thlaimi paohpaoh cu chiatserh an si. Jesuh vailam ah ai thlaimi kha nangmah le keimah kan chiatserhnak a phurh caah amah nih a kan tuarpiak cang ee ti a ti. Cu tikah zeitindah kan chah lai? Hrinṭhannak in zumhnak a hmaan min kan zumh lai. A min men Khrihfa cu a ngah lo. Zumhnak hmaan a thisen nih zeidah an tuahpiak na hngalh bak a hau. Vailam nih a thihnak nih zeidah nangmah ca a ṭuan na hngalh bak a hau. Tutan ah cawn ning an i ngaimi vialte nih nan hngalh cang caah kai lawm tuk. Ka hna ngam tuk. Cu hnuah kha bantuk kan si hnuah Thiang Thlarau Pathian sinin kan co i cu Thlarau bawmhnak in a nawl ngaihnak ah lam a kan hruai. A nawl kan ngaih tikah pupa chiatsernak a cate. A hrin ṭhanmi Pathian duhning te a nungmi Jesuh thisen thawngin pupa chiatsernak a cat kho. Bawipa min thangṭha ko seh. David nih naute ni sarihnak ah a thih tikah ti lo rawl lo ummi a thih tikah zeidah a tuah kan van chim ta lai. Rawl ei lo ai kholh lo a bok peng ni sarih chung naute a thih ah khan a pawng i a tlangbawi pawl nih naute thih hlan hmanh ah khatluk khat a tuar va si kaw a thi ti a theih ahcun amah le mah hna ai that sual lai e an ti le an thin a phang. An i ceihmi cu David nih a theih i naute thi cang maw tiah ti hna. A thi cang a siangpahrang pa an ti. A bawhnak in a tho i ai kholh ai kholh i a thil ai thleng i biakinn ah a kal. Biakinn ah Pathian na thangṭhat thla va cam. Aw cu hnu ah a ra i rawl ka pe rawl ka ei cang la a ti hna. Na tuahmi hi dah ngai a sullam kan theih lo. Naute a zawt lio ah khan le rawl na ei lo. A thi kan ti le dang ah thil thuam thar he biakinn kal he rawl na kan hal cu an ti. Thlarau mipa David nih a chim. Naute cu keimah sinah a nung in a ra ṭhan ti lai lo. Keimah tu hi naute sinah hin ka kal ve te lai e, tiah a ti. Ngakchia lungfim lo hi khamh an co la ma co lo. David bia kan zoh ah hin ngakchia chia le ṭha thleidang kho lo zumh awk thei lomi Pathian nih a khamh hna ti hi David bia na lang. Ka naute a kalnak ah kei zong ka kal ve te lai e. A ṭha tuk. Cheukhat nih cun ngakchia khamhnak kongah an chim. Nu le pa piangtharmi fa lawng khamh an co lai. Zumlotu fa cu khamh an co la lo ti zong a um le hi cu Bible doctrine debate ah khin a kal i ti. Kan i debate paoh ah hin cun kan i tei khawh lai lo caah kei ka lungput ah cun ngakchia lungfim lo hi cu Pathian zaangfahnak chungah an um ko lai ti hi ka cohlan ning a si. Pum chung naute thahmi zong thlarau a nei cang le van ah a phan. Abortion kong hi atu ah zoh u. America ram ah kum sau tuk an hman cangmi kha abortion a ngah ti lo tiah Supreme Court nih a van tei. Kan pu Donald Trump lio ah minung pathum kha piangthar a van jasi a van kaitermi hna nih khan vote an van tei tikah kan i lawm tuk. Kan i lawmh tuk lio ah zum lotu le a min men Khrihfa an thin a hang tuk ve. Tu hi Khrihfa biakinn le vei hi i ven bak kan hau tu lio hi maw. Thlacamnak zong in kan ven la, Jesuh thisen zong in kan ṭawl la. Kan nih Indian ahcun kan i pumh chung vialte palik kan i hngahter cang. Nannih cu palik hngak hna ka hei hmu lem rih lo le maw? I ralrin kan hau. Zeicahtiah zum lotu len thin a hang tuk. Duh paoh nau thah cu a nu nawl pei si ko cu an ti. A nu nawl si ko van ti ah khin a lo ngai. Kan fale cacawng BA master awng mi pawl zong nih an cohlan pah cuahmah mi an um. Sia te biahalnak kan tuah la. A pum chung i a nung ve mi naute nih teh raih a nei ve hnga lo maw? Nei tuk ee. Pathian a nunter ve mi a thlarau si. Nun a duh tuk ve. A nu hmai hmuh a duh tuk ve. A nu hnuk din a duh tuk ve cu te. A cu cu maw kan ceh la le kan hnuh la le kan thleh kan boh dih la. Pathian duhmi si lo. Kha cucaah tuzan caan ah David nih a zun cuahmah mi ṭih a nung tukmi kong kan chimh cang hna. Hika ka fanu ka fapa le ka tu le lawngte nan si. Nan cungah kai lawm Pathian bia nan duh caah si Bawipa nih thluachuan pek hna lai. Live i a kan zohmi zong nan um kho. Nungak tlangval living together hi Pathian nih duh lo. Thlacamnak tuah lo bu i umṭi timi Pathian nih duh lo. A ummi nan um sual ahcun sual chir in David bantukin thla cam u law pastor nih thlacamnak in tuahpiak hna seh. Living together ummi cu saram lawnglawng an si. Nang le kei cu thisen cawkmi a man a tam tukmi kan si. Living together um tikah kan man kan i ṭhum tuk le caw le rang tluk ah kan i chia. Annih cu ṭhitumh lo khan an i zul peng. Cucaah hi tluk i fih a nungmi nupa sual tuahnak hi hi zumtu hna nih kan hrial awk a si. Cu hlan chimtu kan neih lo kan rak theih lo hmanh ah zeiti awk ṭha lo. Tuzan ah ka thawngṭha ngaimi nih nan theih dih cang. Nupa sualnak kong chiatserhnak cu a sang khun chan hra tiang sualnak dangdang cu chan thum chan li tiang lawng a ti. Exodus a ngan pakul kan relmi zongah Bawipa a ka ṭih lo i ka nawl ngai lomi cu chan thum chan li tiang dantat a si lai i Bawipa a ka ṭih i ka nawl a ngaimi cu chan thong khat tiang in an tefa thluachuah ka pek hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Dantat lei ah cun a tawite thluachuah pek hi a kan duh tuk ee. Thluachuah pek ding zeizat thla neih tu chun a kaimi nih nan theih. Deuteronomy si lo Salm 139 hme 17 ai ṭial. Bawipa nih thluachuah pek a ka duhmi a tam tuk hringhran i khuaruahhar in a tam. Thetse nakin an tam deuh i a zapi rel dih ding ah cun Pathian tluk nun sau hmanh ah kan rel cawk hnga lo ee. Cu vialte thluachuah an chiahpiak. Ziah na sin a phak lo. A nawl na ngaih tikah phan te lai. Bawipa na lawmhter tikah phan te lai. Bawipa lawmhter cu zei a ngan pipi kan chim la lo. Nuva nan i dawtmi kha Bawipa ai lawm. Na fanu na fapa si lo zai lo thluachuah na pekmi ah Bawipa ai lawm. Khrihfabu a hrawktu lei si lo i kan kuai la kan vei lai e kai pum ti la lo ti si lo in thla campiak lengmang tu na si mi ah khan Bawipa ai lawm. Ai lawm poah kanmah lila nih thluachuah kan rak co lengmang. A mak tuk ee. Kha siah cun si Pathian dawtnak ka van pemh lengmang i a nawl ngeihnak kong Baibal ka rel lengmang tikah nawl ngeih lawng tein a khat khamh kan co hnu ah cu tikah nawl ngeihnak ah Roma ngan 13 a hme pariat ah ka zul ta u pakhat le pakhat lei i ba hlah u lei nan i batmi cu dawtnak lawnglawng si ko seh. Ai dawmi nih cun Pathian nawl an zulh a si. Bawipa na bia thluachuah pe seh. Ka van rel ciammam lo e dawtnak leiba ka nei. Ahodah ka bat? Ka nupi ka bat e. Ka nupi pei lei ka bat hi zei leiba dawtnak leiba. Pathian nih a ka bawmh i cu hlan ah kan nih nupa zong cu sailo nu sailo pa tiah kan i ko ve ko. Delhi an um lio ah ka ngai tuk ṭung Pathian bia le ka van pemh cuahmah. Ka kawh ning zong thlen hau cang ti ka theih tuk. Phone in ka hei kawh i kei America ka phak i vei lio ah Delhi phone neitu pa kha van ka kawh piak ta a va pa ka sin America in chawnh ka duh ka ti le a ra le hello a van ka ti le a aw te ka theih ka ngai tuk. Cu ahcun na pawng ah na fale hna an um maw mi an um maw ka ti le um hlah a ti le kai thawh kai thawh lo ka dawt kan dawt tuk. America nan phak lai kai ngaih tuk ee. tiah ka van ti le anih nih Sailo pa a ka ti le hawi zeidah awnem tein kei cu ka leh maw beer maw na rit zei hme dawtnak lei bacham hna hi beer ri mi pawl hrangah kan chiah piak hna le a pam tuk he piangthar pawl kan mah ta si cu dawtnak leiba cham ding kha kan inn zongah ni chiar in kei cu ka kawh ko mileng an um zongah ka dawt mileng kan ne hong ṭum hi ka ti le kan mileng pawl khi an ning hna rak zak ca thei tu an i sik thul an i vei thul cu tikah kha ka chim la maw Pathian nawl ngaih dawtnak leiba i cham u a ti le ka cham ka dawt ti kawhnak in ka cham cun a thin hang lo ding in he a duhmi theih kai zuam ka cham cuahmah. Cu tikah kanmah nupa karlak ah ka dawt timi cu Sailo nu timi nak cun theih a duh deuh. Keimah zong kai lawm deuh. Sailo le a nau le nungak tlangval pathum nan kan theih le ka fanu Rosie nih ka pa ka nu na dawt ning te hi pasal ka neih tikah nangmah bantuk pasal hi ka duh ve a ka ti. Thlacam ko kan i ti. Keimah kai lawm, ka nupi ai lawm, ka fale ni lawm. Cucu na za lo, ngai u ka chim la hi. Dawtnak leiba na nei kha i cham u a kan titu ka Bawipa Jesuh kanmah nakin a rak i lawm deuh. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Kanmah tu nih kan miak ee nawl ngeih kan timi hi. Ziah hme mah nuva mah chungkhar lila kan i nuamh lo ti ka ruah dawh ka lung he a fak tuk le ka ngaih zong a chia tuk le Pathian nih le a dawt tukmi fale an si cu a nu tu nih dawt lo a pa tu nih dawt lo Pu Pathian sernak an i mih lengmang kha khua pakhat i crusade kan tuahnak ah nu le pa pawl nan fale nan daw hna maw tiah ka hal hna le kan dawt tuk hna anmah caah rian hrang kan ṭuan ee an ti. An fale tete nu le pa theih lo karah ka fale hna nu le pa nih an in daw hna maw ka ti le no zia an in dawt hna lo zei ruangah hlan kan daw lo nan ti. Kan sin i bia chim paoh ah nangmah ruangah rian ka ṭuan, ka chimh ngai. Zeihmanh na si lo, cathiam lo, santlai lo, kei na nu cu hi rian ka ṭuan le rawl vialte ka chumh dih hi ti lawng ten chim le an pawng um a har tuk ee. Dawtu nu kan herh ee. Zei kha dah dawt timi te khen khawh i zuam u. Hi tuzan zong ah kan tuah la. Nan fale thluachuah nan pe la taktak in Pathian bia kan theih i tuah taktak lo hin kan liamter lengmang mi ha paam tuk. Cucaah hika zawn ah Pupa chiatserhnak Jesuh na kan chahpiaknak Bible ca tein kan rel ta lai. Galati ngan pathum a hme 13. Galati ngan pathum hme 13. Ha van ka zul hnik u. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chungin Jesuh Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi a cannak thawng khan a si i chiatserhmi a hung can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paohpaoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Jesuh nih chiatserhnak kan chahpiak. Ziah kan chahpiak ko ah chah ṭhan hau maw? Biahalnak a um. Jesuh nih Calvary tlang vailamtahnak a kan khamh dih. A kan khamh dih caah kan co dih maw? Co dih hlah. Zumhnak i ai lakmi lawng nan co. Pupa chiatserh a kan chahpiakmi zong hi a chah ko. Ai lak duhmi lawng nih kan co lai. A nawl ngaimi lawng nih kan co lai. A kan tlanhnak, zumhnak hmaan kan zumh i Thiang Thlarau kan comi a nawl ngaihnak in Bawipa lila nih a kan chahpiakmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Pupa chiatserhnak nanmah chung cio ah zeizat khi dak a tang hnga kan thei lo. Pupa chiatserhnak nu le va nan i sik nan i imh lengmang mi hi kha pilpit cungah kan chim ngam bal lomi te tu chun ah ka dawt nan cawnpiak hna. Nan nupi le hi an duh lo bu i ihpi hi palik kawh i tlaihter khawh nan si ti a chim. Baibal hmun dang ah Korin kuat khat a ngan pasarih ah timi cu na vapa nih ihṭi duh ko na i na duhpi lo ahcun Satan chiat Satan tukforhnak ah na lut. Cucaah na thlacam le na rawl ulhtu kha ma law na vapa diriamnak ta kha va umpi hmasa ti ai ṭial ve. Cucaah hika nuva kong ah hin te cawnnak caan cu kan neih ti lo caah ka van tenh tuk. America ram ah kan tha ba. Hi nu le va kong zong ah duh ning ai rual lai lo. Cucaah nu le va lungtling tein bia ruah ko u. Lungtling tein bia chat un ningzah ding a si lo. Zarhkhat veikhat in kan i leng la ti zong ah bia chat ko u. Nan biachahmi tu cu hohmanh nih pah ve hlah u. A biapi tuk. Hi ruang ai ṭhenmi tam tuk ka ton hna cu. Kha. Cucaah cu zong cu zei Korin chungin Pathian nih a kan fialmi si le a nawl ngeih a si. Kan pa ka im le cei seh ti kha nawl ngeih lo a si. Fiang te thei si hi a biapi tuk dah aw. Ṭukṭak ṭuaṭa bantuk a lo ko nain na hmurka biadawh hladawh na chimmi Pathian nawl na ngaih a si. Na nupi dir na riamter na vapa di na riamtermi Pathian fialmi le nawl ngaih a si. A nawl ngaihnak in pupa chiatserhnak kan chah khawhnak hnga ding caah tuzan thawngṭha Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kut beng ta usih. Part 2 kan kal lai. Pakua le minute pakul si. Minute 15 hrawng kan rau men lai. Kha ka chimmi ngai u law caan rau lo ten rianrang ten kan tuah la. Ka zultau Pathian bia kan theih i kan zumh i kan tuah taktak lawngah thluachuah kan co. Pathian bia kan theih i kan zumh ahcun thluachuah kan co rih lo. Kha karlak te kha biapi tuk. Tutan kan nih nupa nih kan in fialmi hna van tuah taktak u ti bak a si ko. Chungkhar thlacam he vei he kha si le kan dir lai i nan ṭhut ning a kau ngai le a hnu lei vei zong kauh ko cah te mah le chungkhar cio hmun khat ah van i kawl ta u. Khi ka kil hna ka kil hna dir u, hi ka hallway zong ah dir u, siteih cung zong a kau le terual deuh cu ka cung zong ah rak kai u hi. Kha caan a rauh lo ding ah mah le chungkhar cio van i kawl zau u kha. Kha tonak a um sawh ti hlah u, chuak dih u kha a leng ah. Nanmah chungkhar i kawl u. Nannih chungkhar ka fale kha an sui hika te in rak dir ko hi. Hika kilte cungah hin hi terual deuh cu kha nan nang kha music tumtu kha na si ma? Thlacamnak a dih hnu lawngah hla kha cu kan sa te la maw? Kha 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 nan rauh tuk ahcun kan rau la hihi. Hika cungah chungkhar pathum hrawng rak ra rih u, terual deuh kan pakhat, kan pakhat, hi kan chungkhar dang kha ka terual deuh kha o ka ten hong dir ve ko u hi. Ni ka keimah hnuan rau hi toden le vei khei thawn deuh ko u. Ka zatlan si e kha ka fale he kha a chuak lomi kan tam tuk e. Ziah thla nawl nan ngaih lo, nawl ngai u kha. Nan chungkhar cio i kawl u, i kawl u, kawl u. Thluachuah hmuhnak kan tuah lai hi. Nan nih chung a pa te Eh, aya ka hmu lo cu ka kan hong kai ve hi. Ka hrawng te hin ka hrawng ten dir u. Mai hei thawn deuh tak he. Ṭha dengmang, ṭha dengmang. Hoi nan nih chung ka nan si. Hika kil te hin dir u hi, hika kam te khan. Ka lawng mi ah hin nan nih kha te khan van i ku anu te. Rian ṭhuan. Okay. Ka hrawng khan nan i pong tuk rih khi mah le chungkhar cio. Kha. Chungkhar cio ai hmumi kha a lai hrawng kha chungkhar nan nei maw zeitindah si khi upa nih van ka bawm tuah u. An chungkhar an i thei ti rua lo ee. Hika te zongah hi kha chungkhar cio kha artlang dir loin nan kut i tlai u i kulh u nanmah cio kha a kulh te khan van i kulh u chungkhar cio kha. I kulh u nan kut i si u. I kulh u nan kut i si u. Nanmah le nanmah kha i zoh u. Chungkhar kha kut sih dih. Hika meite hi ai off kho tang hama. Ceu tuk mi te hi hika telei te lawng hi te. Si chungkhar khai neih tuk lo deuh khan dir mu. Kha ka ka fale kha hika zawn te dir a lawng he ka he. Oh. Kha kutai si mi kha i neih deuh u. Cun hmunhma van kau seh. Nanmah chung kha i neih deuh u. Nanmah chung mi neih hna hlah u. Kilte khan va dir u. Oh, khan kha oh thawn deuh ve kha te hin. Ṭha tuk nan nih zong hi ka kam te deuh khan chungkhat le chungkhat kha nan bia theih lo ding. Nan kut i si u hmaitonh in. Kha kan i sih dih rua singkal kan um le singkal kha inn na lawi tikah na tuah ve te lai maw? Kha nan tuah ding ka chim lai. Nu le va chungkhar kum hra kum 15 nan si cang. I hi lio ah hin Pathian nawl ngai loin nan rak i imh nan i sik i ṭhen dedeng tiang hmanh nan rak chimmi kha a tlau lo, nanmah hrang ah ai khong. Anih hnu buainak rat tik i kha lio zongah van ti dingah a tang peng. Kha kha chiatserhnak kan ti. Nan i ṭahtermi thinhan beidong nan fale hi tluk thluachuah a co ding hmanh sik le hro le mihrut e misual e nan timi vialte a fak tuk. Kha vialte kha a theitu caah chiatserhnak ah a tang. Cucaah kha vialte kha tuzan ah a taktak in ngaihthiamnak hal kan tuah lai. A vapa nih na nupi kha e ka dawt kum hi le hi cen kan um na ne kan ṭahter na ngaih kan chiatter mi vialte Jesuh min in ka ngaithiam kan dawt tukmi na si hi hnu ah cun kha bantuk na thinhunnak ka tuah ti lai lo ee. A nupi zong nih keimah na nupi tu hme ka zai deuh ka hmurka tam tuk le innchungkhar nuamhter lo tu keimah tu ka si ee. Tuzan ah Thiang Thlarau nih an duhmi hna cu keimah ruangah a si ti theih a duh. Mi na puh chung hna poah ah daihnak a ra la lo. Keimah ruangah ti nai hmuh poah Kanaan ram na lut kho fawn lai. Cucaah keimah ruangah chungkhar nuamh lonak hi si ko timi te kha tuzan ah theih kan duh. Na fa nu na fapa zong ngaihthiam hal. Na rak sik na rak vuakmi vialte kha sik ding vuak dingah Pathian nih fan pe lo. Thluachuah pek dingah an pekmi a lettalam in na hman. Nute ka dawt ka rak in vuak kan ṭahtermi ka ngaithiam. Pate ka dawt ka fapa dawt na si ka rak in vuak sual ka ngaithiam. Cu hnuah u le nau zong kha hi vei ah lentecelhnak nan i cuh, remote control nan i cuh, nan i ṭahter, nan i vua. Ai vua dingah u le nau Pathian an pe hna lo. Ai dirkamh dingah Bawipa pekmi si. Ka nau ka rak in ṭahtermi kha ka ngaithiam. Ka u keimah pei ka sual tuk le si ko cu ka ngaithiam ve mu. Ngaihthiam halnak hi a ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk. Na ka bakin chuak seh. Hmurka kan hmang taktak cang lai. Biadawh hladawh in kan i ko lai. Lungtak tein ngaihthiam kan i hal lai. Bawipa zahpi hlah u. Nan holh lo bu ahcun Thiang Thlarau cawlcanghnak a thei lo. Na holh taktak hnu ah na holhmi bia pehzulh dingah Thiang Thlarau kan rak in sawmpiak ve lai. Ngaihthiam halnak a dih hnu ah zei lucung kutchuan in thluachuah pek. Na fanu na fapa lucung kutchuan thluachuah pe. Na nupi na vapa lucung kutchuan thluachuah pe. Nupi ṭha tuk pasal ṭha tuk Bawipa na ka pek cah kai lawm. Nun sau ngandamnak Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek. Ka fanu ka fapa cathiamnak nawlngaihnak Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek. Kan dawt tukmi na si. Khakha theih an duh. Na chimmi na chungle nih an theihmi kha van lei nih an theih ve. Na chim lo na lungchung ummi kha an thei kho ve lo. Theih an duh. Cucaah van ka zul u, cathiang pakhat kan rel ta lai. Johan a ngan 17, a hme 13. Atu cu Pathian biatak nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dah lunglawmhnak nan co lai. Tuah tak ah si ee. Kha i neih deuh chungkhar kha bia nan ruat cang lai. Neih tein si lai maw? Ni hlah u. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah u. Lungtak tein kan chim lai. Thiang Thlarau nan sin a phak tikah mitthli zong a luang men lai. I sum hlah, luang ko seh. Dawtnak ngaihthiamnak mitthli cu ai dawh tuk. Thinhun mitthli belte ṭha lo. Kha kan thok lai. Single pawl vialte inn nan lawi tikah he kan pa ka ngaithiam, kan nu ka ngaithiam, kan dawt tuk tiah va tuah ve te ko u. Bawipa i phuang ko lai. Kha si le thlacam si lo mu, ngaihthiam hal, thluachuah pek, cu dih hnu lawngah thlacam cu si te la, a kuh in nan i kup te la thlacam ahcun mu. Ngaihthiam hal kan thok cang lai. Thok usih, pa bik nih na chim lai, na nupi in thok. Hallelujah, Bawipa na cungah kai lawm. Tuzan caan ah hika kan sat Khrihfabu hna na dawt tukmi hna, Satan nih chiatsernak a rak chiahmi vialte tuzan ah Thiang Thlarau mei in kan khanghpiak ko cang. Ngaihthiam halnak hai dawh tuk. Ngaihthiam kan rak i hal khawh lo ruangah khuachia nih caan ṭha hmuh lengmang. Ṭhen ka ngamh kan ti. Nangmah nu hi nangmah pa hi kan rak ti. Kan hmurka kan holh khawhmi hi Jesuh nih hmang loin Satan tu kan hmanter lengmang. Hi tluk thluachuah ngan na kan pek komi kan hmu kho lo. A chim zia kan thiam lo. Hallelujah Bawipa. Na Thiang Thlarau kan in sawm. Bawipa kan in herh tuk. Nazareth Jesuh kan in herh tuk. David fapa kan zaangfah tuah. Innchungkhar vanram ah luh kan duh. Innchungkhar Kanaan ram phan dih cang hna seh. A nuam lomi chungkhar um cu re thei tuk. Fanu fapa an bei a dong. Anmah le anmah an i tuah hmawh sual la ti kan phang. Tuzan caan ah ngaihthiamnak raithawinak ai dawh tuk mi si, ai dawh tuk mi si. Oh, Bawipa zahpi hlah, Bawipa zahpi hlah, ngaihthiam hal, ngaihthiam hal. Ngaihthiamnak a ṭhawng tuk ee. A ṭhawng tukmi ngaihthiamnak Pathian fialmi nan tuah cang si. Oh, ka dawt, kan dawt tukmi ka nupi na si. Na lung kan fahter bal ti, na mitthli kan tlaktermi vialte Jesuh Khrih min in ka ngaithiam. Hallelujah Bawipa ṭha tukmi ka pa na min thang ṭha ko seh. A chim taktakmi cungah na thluachuah tlung ko seh. A chim ngam lomi chim ngamnak ralṭhatnak pe ko hna. Tuah taktak lo i theih tiang lawng ai zami Laimi Khrihfa kan tam tuk. Cu ruangah kan chungkhar a nuam lo. Hallelujah, hallelujah. Nu le va ngaihthiam i hal u, nan fale ngaihthiam hal hna u law, ngakchia te holh thiam lo hmanh kha ngaihthiam hal mu. Zeicaah thlacam na cawnpiak lo, thlarau rawl na pe lo, na chungchuak fa si Bawipa pekmi si na thei lo maw? Ngaihthiam hal. Nute ka dawt, ka dawt tukmi fate na si. Kan dawt tuk. Na nu ka santlaih lonak vialte ka ngaithiam. Ai dawh tuk, ai dawh tuk. Ngaihthiam halnak ai dawh tukmi ka pa. Oh, vancung in an aw van theihpiak hna law. Thiang Thlarau, nangmah nih innchungkhar a nuammi ah van luhpi ko cang hna. Oh, nu le va karlak ah ka pa, kan i ṭhen te men la ti a bawhmi hna an um ee. Ka ei ṭhen ti lo ding na fonh ko mi lakah ṭhen a bawhmi an um hi. Oh, ka tu ka fale lakah mah le mah tha ai tim thawnmi nan rak um ee. Aman a sung tukmi na si kha zia na thei lo. Na nuazai ruangah na pa zu din ruangah maw nunnak na celh lomi mah le mah thah timh hi Bawipa na duh lo dakaw. Tuzan ngaihthiamnak nin ṭemṭawnnak vialte poiter dih ko seh. Thiang Thlarau van ruah bang kan sin a hong sur ko. Hallelujah. Ngaihthiam halnak nan di ahcun thluachuah peknak lucung kutchuan taktak si la maw? Ka dawt tukmi ka fa, Bawipa pekmi ka fapa, Jesuh min in thluachuahnak kan pek. A ṭha tuk ee, kan hmurka kan siang tawn lo. Kan hmurka holh kho lo dingin Satan nih a ṭemṭawn lengmang. Bawipa Jesuh nih hman a duh tuk ko nain hman kan siang lo i Satan tu kan hmanter lengmang. Biadawh lo biachia kha chimnak tu ah Satan nih ai hman. Tuzan thawk cun Satan pa nangmah cah kan hmurka kan siang ti lo. Jesuh na hmanmi hmur le ka si cang lai. Oh, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kha ngaihthiam hal thluachuah pek nan dih ahcun a kuh in i kup u. Nan liang te in i kup u law naih te khan um u i kup dih u. Lunglawmhnak bia chim in thlacam cang u. Hi tluk a ṭhami chungkhar na neihmi hi pei na rak thei lo cu. Ka pa, hi tluk ai dawhmi chungkhar. Duh a nung tukmi innchungkhar an si ka pa. An lawmh chimmi a tlawm tuk ee, an lawmh chimmi a tlawm tuk ee. Oh, lawmhnak chim, lawmhnak chim. Ka pa ṭha tukmi innchungkhar in cawisang chin lengmang hna, vancung pennak Kanaan ram luhpi hna. Ai dawh tukmi innchungkhar ka pa duh an nung tuk, a duh an nung tuk. Oh, an phur kan lei an dang he Bawipa nangmah nih hmang ko. Ka nu kan dawt tuk, ka pa kan dawt tuk timi te he tampi chim cang hna seh law thluachuah comi chungkhar si ko hna seh. Hallelujah, hallelujah, ka pa a ṭha tukmi chungkhar. Ai dawh tukmi chungkhar hi ka pa duan nung tuk ee. Hallelujah, hallelujah. Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa dawtnak daihnak remnak lenter ko. Thluachuah dihlak co cang hna seh. Hallelujah ka pa ai dawh tukmi chungkhar duan nung tuk duan nung tuk. Oh, hmurka dawh biadawh hladawh tampi luang cang seh law te le fa cungah thluachuahnak tampi tlung ko seh. Nu le va dawtnak karh seh. Kanaan ram ah lut cangmi chungkhar vanram ser hna seh. Hallelujah, hallelujah, Bawipa ai dawh tukmi chungkhar hi duh an nung tuk ee. Hi tluk duh nungmi hi maw an rak i sik aw hrang in an i chawnh tawnmi vialte. Oh, Bawipa nangmah nih Bawipa hmurkan le an dang hmang. Cawhnuk le khuaihliti a luangmi hmur lakah lei le dang ah luanter ko. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Oh, Bawipa pa fa cungah na dawtnak tling van ṭhum thlak ko hna. Inn an lawi tik zongah Bawipa chungkhar a baumi sinah kan dawt tuk ka ngaithiam ti khawhnak ṭhawnnak pe hna law an nun i thleng dih cang seh. Ai dawh tuk min chungkhar te hi ka pa duh an nung tuk e, duh an nung tuk e. Oh, na thluachuahnak rel cawk lo a ting mi si cang na. Innchungkhar ah hin Bawipa a nuammi innchungkhar, a dammi innchungkhar. Hmur le ka lei le dang ai dawhmi luang cang seh. Ai dawh tukmi innchungkhar chungah na dawtnak karh chin lengmang ko seh. Oh, na thluachuah karh chin lengmang ko seh. Ai dawh tukmi innchungkhar an si ee, an si, an si. Jesuh min in thluachuahnak ka pek. O Bawipa ṭha tuk mi lunglawmhnak chim in thlacam ko rih u. Lawmhnak tampi chim u. Ai dawh tuk mi innchungkhar hi ka pa na dawtnak chungah leng mi si ko hna. Fanu fapa te le fa thluachuah na pek mi ni dawh tuk. Nu le va karlak ah Bawipa dawtnak hri fehter chin lengmang. Innchungkhar vanram sermi si ko hna seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Pathian Bawipa hi na fale hna an i ngaihthiamnak bia na theih cang. A taktak in tlamtlinter law innchungkhar thetse rawn a tangmi si loin Kanaan ram a phakmi si ko hna seh. Biadawh hladawh hmurka dawh leng cang seh Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah Bawipa i dawh tuk min chungkhar cungah na dawtnak tlung seh, na thluachuah tlung ko seh. Ai dawh tuk min chungkhar te le fa cungah na thluachuah tlung ko seh ka Pa. Oh, Satan nih caan ṭha nei kho ti hlah seh. Jesuh na dawt tukmi hna fanu fapa an seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Hmur le ka lei le dang cungah hin Bawipa cawhnuk khuaihliti luanter zungzal ko. Ngaihthiamnak in khahter ko. Lawmhnak chim in thlacam peng ko rih u mu. Nan i lawmhmi tlawmter tuk hlah u kha nan dihlak tein. Ka pa ai dawh tukmi innchungkhar cungah hin lawmhnak an chim. An lawmhnak chimmi rak cohlan piak hna. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah ka pa i dawh tukmi innchungkhar cungah na thluachuahnak na pennak tlung ko seh. Bawipa nangmah na min sunpartertu fanu fapa si hna seh law an innchungkhar vialte ah Bawipa na dawtnak ceu ni tlang zungzal ko seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek. Oh nufa hna cungah Bawipa na dawtnak na thluachuah ṭhumh ko hna. Tuzan i nan lawi tik zongah Bawipa chungkhar a baumi sinah ngaihthiam hal khawhnak ṭhawnnak pe hna law a dammi chungkhar si hna seh. Ai dawh tuk min chungkhar cungah Bawipa na thluachuahnak tlung ko seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Ai dawh tukmi chungkhar hna hi Bawipa hi na pennak chungkhar vanram ah luhpi ko hna. Hallelujah Bawipa ai dawh tukmi innchungkhar khuachia kan ralpa caan ṭhan rak pek chung Hallelujah. Tuzan an biachim ngaihthiamnak bia. Oh, theitlai tampi tlai cang seh law let 30 let 60 let 100 karhter ko. A fekmi a nuammi chungkhar si dingah Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah Bawipa ai dawh tukmi chungkhar cungah hin Bawipa na dawtnak na ṭhawnnak leng ko seh. Hallelujah a ṭha tukmi chungkhar an si. Ai dawh tukmi chungkhar an si Bawipa. Oh ka pa kan ralpa Satan caan ṭhan rak pek sualmi vialte ngaithiam. Atu thawk cun Bawipa nangmah lawnglawng Bawi na si cang. Dawtnak le biadawh hladawh hmurka ṭha luang zungzal cang seh. Oh, ai dawh tuk min chungkhar cungah Bawipa na dawtnak leng seh, na pennak tlung ko seh. Lawmhnak chim cawk lo an neihmi hi Bawipa chim zia thiamnak ṭhawnnak pe hna. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Ai dawh tukmi chungkhar cung an thluachuah tlung ko seh. Ai dawh tukmi chungkhar an si Bawipa na dawtnak a langhtertu na tehte ṭha si cang hna seh. Ai dawh tukmi chungkhar cungah Bawipa na ṭhawnnak lang chin lengmang ko seh. Ai dawh tukmi chungkhar an si ka pa chungkhar. Kan ralpa nih khehkhuai timh lengmang hna na na khehkhuai kho hna lai lo. E Pathian dawtmi chungkhar fanu fapa an si. Pathian dawtmi chungkhar cungah na dawtnak fek chin lengmang ko seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Ai dawh tukmi chungkhar cungah Bawipa na thluachuah tlung ko seh. Chap chin lengmang ko hna. Ai dawh tukmi chungkhar cungah na pennak tlung seh leng ko seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Oh Bawipa kan i lawm tuk e kan i lawm tuk e. Kan ralpa Satan nih nuva ṭhen a timh hna. Oh mah va cungah biadawh a leng kho lo. Beidonghnak lawng ten rak chim tawn sualmi vialte Thiang Thlarau mei nangmah nih van kangh dih ko cang. Jesuh min in thluachuahnak ka pek dih hna. An chim ning te khan co ko cang hna seh. A ṭha tukmi ka pa zeizong te hngaltu Pathian. Oh America na phakpi hna. Nupi ṭha na pek ko, pasal ṭha na pek ko, fanu fapa ṭha na pek ko. Sihmanhsehlaw thlarau le sifah ruangah lawmh ding a hngal kho lo i Beidonghnak lawng te an hmuhmi cungah tuzan an bia an hla ningin nai thiam cang hna law pupa chiatserhnak vialte Jesuh Khrih min in kan chah dih cang. Aw Jesuh thisen in kan ṭawl dih hna. Jesuh tuknak vual in an zawtnak vialte dam dih cang seh. Thinlung a nuam lomi vialte Jesuh thisen in luatnak ka pek hna. Thlarau ṭemṭawnmi vialte zong nih luatnak le lunglawmhnak thlarau co dih cang hna seh. Thlarau nih zalonnak hmu cang seh law an minung hlun sualnak kha cawl kho ti loin Thiang Thlarau hruainak ah kar hlangmi si dih ko hna seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuzan ah chungkhar raithawinak kan tuahmi na kan theihpiak, na kan cohlanpiak cang caah kan i lawm tuk ti chim bu in Khamhtu Bawipa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Siṭeih cung kha tangah ṭum hla kan sa lai donghnak hla maw? Chungkhar ning te khan tete khan dir ko lam hla tuk ah kal lo khan siṭeih cung ta tu hi ṭum law kan hlabia te kha van langhter u. Chungkhar vanram ser usih. Music tumtu le hla hruaitu cungah kan in herh hna. Chungkhar te kha hmun khat te ah khan herh mi um ma? Tuzan kha pasarih le cheu ah kan thok i thaizing kha cu mi in kan pumpi mi um caah khan thaizan kha cu pasarih in kan thok ta te nawan kha pasarih biaknak pumhnak kan tuah ti hla ti kha sakai dang ka dang an pumpi mi um caah khan. Kha kan hlan timh tuah pah cuahmah lio ah thawngthanh ding a um. Thaizan cu pasarih le cheu ah si loin pasarih a pumhnak kan thok lai. Khua dangdang zong in a kan hrawng men um caah khan kanmah Khrihfabu zong fel tein khual tu kha todenh kianh bu tein cuti te cun vanram ser bu tein Bawipa kan thangṭhat te hna lai. Chungkhar vanram ser usih, ngaithiamtu si hna usih timi sa lai i a dih tikah pastor thluachuah peknak a si te lai maw? Chungkhar lungkhat te i khuasa rualrem te i lengṭi hna hi sui le ngun hlawt vialte nakin a sung deuh. Vawlei kan nun chung caan tawite. Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai hnangam daihnak cu Bawipa thangṭhattu kan i kan dihlak cungah atun zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh. Amen.